Fata Sila Radio Samoa, mo lau whafunga. Ua whaasala nei le to ese se li I lona taitaina, o ni ngā yoinga mga luengo le au mai e te tonu ni usila nei, o whala au whaasaina ma le anganga e tuwhatuwhaina atu le lau tele. O le nei mata upu se mata upu winga ese, o na o le nei ali, o se na tipoti ese mai ma au satalia, anga I mai ni usila, I lona tawhana ina leo ni tangata maululunga o se kengi to tonu o le atu nuu. O le ua whaasala nei o le li o Alvin Jr. Tuala, o se li I Samoa, whaasur valutau sanga le matua, ma o ia lea na whaululu ma amataina le whaatino o ngā yoinga, ma ngā luengo le au mai e to tonu o aisa o le methamphetamine, ma le whalau whaasaina o ta o le MDMA to tonu New Zealand. E ala mai ini tangata o lo ngā lulu e te tono o ofisa whaamomoli. E au whiai nisi o company o le Armex, FedEx, ma le NZ Post. E tu sai ma whaamaumonga ma le whaamsinonga e whaapea lata lava I le luasfu valu kilokalama o le crystal meth, valu tesi ma le 5 lita o le liquid meth, ma le lua tesi ma le 5 kilokalama o le MDMA, ma le tele o whala au whaasaina, Nana nā mai te tonu o whaamomoli e pei o whankofe, o pusa maka po permanent markers, manisi o pusa o mea whengaruenga o belt sanders. Whaalia e tustu singa I lunga o telefoni wheaweai, whaongai a wala whaalilo lilo, po encrypted phone messages, whaopunga ese whailoa ai I ona vaenga, wa maua lava sina avanoa, e au mai e whala au whaasaina te tonu la tunu. E whaapea le whaiai o ana whi autustusia, e whaali ailo na mita tele, mai e whaapea, e mawhai lava e lana vaenga na whaatino la ngā luenga, o le au mai o whala au whaasaina ma tufa atu, ma e maua lava le 2 miliona o tupe pe a whaata watu I le lau tele. I talaanga o le neia li o Alvin Jr. Tuala, sa whaapea na poti ese mai ma o se talia I lona ta whanai o ni ali se to olua, e iai o laso o tanga I se kengi tele I sini u whaingoa ino le Hells Angels Bike Gang, I le tausanga lua o tasi lua. Na le whaamania o na mōlianga o lona taumawhai wha o le oti I se isi tangata po le attempted murder. E na whaamania le wha o manua tunga I le tino po le excessive self-defense causing grievous bodily harm. Ai le lauina o le whaasalanga o Alvin Jr. Tuala I New Zealand, na whailoa ai e le whaamasino ia Judge Kristen Loomis, le te leo le sootanga le nea li I ngā yoinga whaasutu la fono, ma o ia lea na whaaululu iai whainga, ma o le ala leo o whaasala ai I le se fulu tausanga ma le ono maasina, lea li I le whanpuipui. O le mea matautia o lea fo I sa tatala I tua Alvin I se isi fo I mōlianga, o lona au mai au whala au whaasaina I to tono New Zealand. Wa I oe nei se li I waikato I lona sunuina o le whale kainga ora a lona tamā. I lu mai o se inunga ma o oi lava I se wheese inga, taluai whala au whaasaina. Na tūlai I luma o le whamsinonga whaitu mā Loi Hamilton le li o Renata Leaf, liena ia I oe I lona sunuina ma le loto iai o le whale o lona tamā. Whamawino le neimata upuna tupu I le masino o te se mo le tausanga taluai lua o lua 5. Whamawina I whamaumonga le whamsinonga na mafua le I te tele o Renata, ona ua fiu e whai atu I lona tamā e momoli ia I le itu e whaatau e whala a whaasaina, ai musu lona tamā. O lea na ia te tala I loa na ofu ai whealua I tele noa tu lou, ma ia whaalala I loa se naifi lona tamā. Ma o lea na sola I loa lea tamā mai le whale, ona o lona whewhetele lona tale I mo na ngai uinga. I ripoti ma le tio whaava māloa New Zealand, le RNZ, na whaamawina ai o lea na a matatata e loa e Renata, Leaf whaamalama mawhai tuto o le whale, ma o whaalongo ai fo I le leo a I tuto no le whale, wa amata vala au ni whaamtalanga, tau whaamatau, ma ia susunu ai loa le whale. E whaapena ia whaongaina se awhitusi, na tutu ma susunu ai lona no fua momi po le couch, o I le na amata sasawa ai loa le afi. Whaalia ina wailoa e le li le sasao tele o le afi, o lea na ia ta moe ai loa e ave uma I whafu ana ta I whau e tolu, sa I totono le whale, ma mata loa I le mua le whale. Whamawina e reporti o le whale na whaatama ia e le afi o se whale le kainga ora, ma e whaapea e o atu lava le se lau wonos fulu a whele tau o le whale o whaalanga ina nei. Na mulimuli ane ta au e Renata Leaf I leo o ia le na sunuina le whale, ma o sona awala lea na ia whaia ina ia awai atu manato o lona tamā ma lona uso ia te ia. Ai o le mea matautia na te le manatua le leini I se o vaenga na tūlai mai I le aso o na o le o nā te leo le alii.
O lo whaanofo vava aia nei o ia po le electronically monitored i le Grace Foundation e whaatali ai le lauino lana whasalanga i le masino au kuso. Whaitau se lau tangata ngā lulua le malo, ma sui o le uni mo tangata whai ngā luenga, no mai whaatasi Wellington e la matango le nei vai aso. O sa valia ai o Wellington e whaalilo lātou te atu i fuafuanga le malo, o whaalawi loa ina nei, le tipi po le AVC ai o nisi o ngā luenga ma au nanga le malo po le public sector. Ai tanga i le whaatupula i o le whaonga ina le malo o awala whaanei o na po o le AI po le artificial intelligence i au nanga uma. Na tu whaatasia e le asosio tangata whainga luenga le nei solo te. Mana moli mawina ai le to tele na whaalia ma le loto mo momo ala tau lango na whaanoa noa ai meso le ti ngā ina i ngā luenga. Ma le to tele o tangata wale ai ni ngā luenga ma le haafianga ua iai nei i to tono le atu nuu. Whaalia se tasi o tangata whainga luenga le malo ia Bria Wyatt. Ua matua i le lava vana i au whainga luenga i suinga le malo. Ai maisa le tūlanga mawhatia sa iai le to tele ono o suinga i whaatūlanga ngau ngā luenga po o le restructure o ofisa. E pei ona moli mawina ai nisi ua au atu i le tai se fululua i tūla o whai ngā luenga pea. Ai ua vaai le tu i titi o le numera o e ngā lue. Whaupopo le ata mai tai a whai ai whau mawina suinga o fuafuaina nei ale malo. O se sasa le i nai tangata whai ngā luenga. I au nanga lau tele le malo. Wa upuia foi le whai lau tusi hawa o le pisa a ia Flua Fitzsimmons le ngā whai ngā malo. I lona whaia ma le mautino o ngā iowinga o le talepe ai o au nanga lau tele. Ma lo lato tamo whaia ave ese tangata whai ngā luenga e tu watuai masini. Ma awala wha te konolosi o le AI. Ai whaalia le pule nu o Wellington ia Andrew Little. Na whai lava sina o ngongo a whianga na iai suinga taluai. Lea ua wa ai tu langa wha le tono le tamau ai ngalo lātou a ai Wellington e. Wa awhia ai whale ainga po cafes o pisinisi ma le toa tele o tangata o lo wha langolango i tangata whainga luenga o le public sector. Ua upuia fwere sui whai pule o le vaenga wha upwhai o le Green Party, Tamitha Paul, wha amtalanga le tamai taimin stau tupe. Le wha aititi ai o le numero tangata whainga luenga le malo i te tono Wellington e. E wha ilo le so upo le leipa e le aiso lātou manatu e wha atino ia i tu ai ngā fuafuanga. Polo o talia pia se tali a le ofisa le min stau tupe, mo se wha amtalanga e tu sai ma le fuafuanga. Mai tala mulmuli ua whailoa nei le li whai a Aoauli le au le moana Pasifika, whaalongo tana umanga. O le aola pea le anganga tutu whaatasi o tangata Pasifika, e ui foi le whetaya i o le kalapu ma whaafita Aouli. O le whamtalanga lea le li whai a onga le au i le mai ai o le lata alonga, ma le au le Reds il whai ingo le vai aso taluai i Albany. E ui le malolo le au i le tolsifu tasi i le tolsifu tolu le Reds, ana whaalia whaalongo lo na whaafitaya o na tamata alo. Ma o lātou tau mawhainga, e le ngata i lea a o le au lango i so se tālunga lava, e anga i atu ma le anganga fia e tāpua ia whaiva o tamata alo o le moana Pasifika. Na ia i le talitonunga o le awhai u mālosi le taamirisanga le moana Pasifika i se man mālo, pe tai, ua le tau lau o lea wha moe na tau mawhai atu ia i le lata alonga ma le Reds. Ile umai o le taalunga o lena mol mawina le o mai whaatasi o tamata alo o sui o le pulenga whaapele li whaia o ngaulu o whaalongo tang na umanga e whai ulo lata o maftanga whaatasi ma au langolango o wo ma e masani e ala i pespisenga ma siwa Samoa. Wha mautu ina ilo lata o tau mawhai e wha alawi loa ina le tāu o tele o le anga nuu maso o tanga wha le anga nuu. Tāua e ui le mautonu ai o se tūlanga o iele moana Pasifika, e wa whaalia e le whaia Aoauli ia whaalongo, o lo iai pēr whaatuatuanga i tamata alo ma le pūlenga, i le mauai o se tali i se taimi la tamai. O telefone au mwhaina tu whaatasia lau Radio Samoa mo lau whaafunga angale nei tu lau lea so whaafatai whaafunga mai, tau whaasoifua. Radio Samoa. Taslima Iwatomi. Amo. Tofio tamatane o le mumata i le afi se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna i mafofaunga ki li lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila fai a whaafi, lei se poka, lei se pia musika i paki lia o le tofio tamatane pui puinga aina se vai ane la fasa saunga e se launga loko auna i mafofaunga ki li lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila fai a whaafi, lei se poka, lei se pia musika i paki lia kasi le kama e valua popo o lesi kama e kakau
Dua kama e valu kau, o le si ofu au. O e ke kumai ai le pusa le ola le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga whaloloa i au kau au. Fili mai lau ua, le angai vavenga asa le Lakungi maa asa o lo sai tua le vai ia kumu. Maa ilau ia ofi ma le lau mango, oi i sulu ai koe fili ma le lau anga le wai fafo le uro le sumu. Maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa le ango maa e mereka ele wai singango. Pasi mai le se sae, ka buke whai a mama. Me iai ni mea ngako koe anga poe, manga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai lau pea kanga. Su e masau ia ofi o le a omu le ua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le leiva ai oi i se e. I pi i mau Spider-Man, i pi e pe se fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako pe se me. Ole toke tamatane, ole mumata, i le afi. Se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, e mafofonga ki li. Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafi. Lei se boca, lei se pia, musica e paki lia. Ole toke tamatane, ole pui puinga, aina. Se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, e mafofonga ki li. Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafi. Lei se boca, lei se pia, musica e paki lia. Fai mai mama, e mua mua le sua le whawhianganga. So so oi le ma le sua, mo le sa o ngai ainga. Samoa, o mengai e fai mamasanginga. O lalafanga, e pele lo loko whalanginga. O le moanga i le au si, e poko e inga whamai o le IVV. O le fuela velavi, o le koko o le ngausi, o le kupua i le make i. O le vau filifili nga o le akunga ki sila fi. Le so ngalo kia man, ka kaunga e whaai keke. Peia so whai special units mai meleke. Ka apela so ngafua i koko pusa apampang keke. Peia e ke la vesa ngafui e me kai skeke. O le kofi au ka u, o le pui puinga. O whawhinga e mamaku, ia fura kau kua a esu ea. Shua e ke mau o le pukoi kua. Whai o le palapala, ngakua i opa le mango sua. Ngo o fongo whakpii, waila kiki. Le ami vii e whinga kāleanga e kose i whala lii. Whai vau ka maali i o le whekalai. O whai vau le au manga, o kua ingo le fongo makai. Ma aloso le nguku, e pola pui pui ma vaa ai. So maku palapala i ke a, o wanga ngalo se kakalo whaafukai. Ole tofi o tamatane, ole mumata, i le afi. Se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, i mafufonga ki li. Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafi. Lei se boca, lei se pia, musica e paki lia. Ole tofi tamatane, ole pui puinga, ainga. Se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, i mafufonga ki li. Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafi. Lei se boca, lei se pia, musica e paki lia. Ole kama le mangu, e fafanga i ke wila, fungala au i ila, o filila, o musenta ma ke kapila au kako. Fiu e fusi pau, salu lima, o se e vae, o se sae, wai au ki poki wila, sau malea oa inga e kuku kalinga. Ole kama i ke poko, e ngake wha o ngā inga, e vili leo leo e a, loka lau koe inga, se kango i whawasenga, mai kausanga o langa kausinga, na makofu le manungu, makiva le kango lima, nga o langa kuspa ia le sa lima ka ika inga, alofa lo uso, awang i fase inga, lo mafau ia whakua mua lo a inga, ia a aisa kausinga, ole kama Samoa mongi, lo kiu ke leo skai, pusa pe au sange se makiva e whafsa ngai, mangu ia sa lilo, e mafu le whaku whai, whamangu yanga mai makua, o lau aulo malulu mangai, se whakalakalango, so se whawhika uli kango i fofo whasamo, o le bonga e loa, e fofo ai le ala mea, wha mai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. Ole toke tamatane, ole mumata, i le afi, se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, i mafufonga ki li. Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafi. Lei se boca, lei se pia, musica e paki lia. Ole toke tamatane, ole pui puinga, ainga. Se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, i mafufonga ki li. Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafi. Lei se boca, lei se pia, musica e paki lia. Ole toke tamatane, ole mumata, i le afi. Se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, i mafufonga ki li. Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafi. Lei se boca, lei se pia, musica e paki lia. Ole toke tamatane, ole pui puinga, ainga. Se vai ane la fasa saunga, e se launga la o amna, i mafufonga ki li. All I hear is Radio Samoa.
tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokulu amo. Ole tanto tengmila osean chias full maleono minuto chene le tula e lua le dei fo ia Aoauli mantango fila sulu weo ave ole la ole asunga fua ole asulus malimba ni ole masida o me lua filus full maleono mo mona moli le fa mal mo fa chain le finga ya le ole yali aisha hu chulwang o telefon e pe ria tanto tala do dai vai fa no New Zealand ile dei fo ia Aoauli ole asunga fua ya wala vole long puyeli ole tupa ia malo o toma malu la mfino to emosisi ona fa ponga ile tuna lua ile Aoauli a taiao e la ganto le mole to la ngang fa tai le to toma o danga foi le tlenga ya titia pe ona ile to ma tanga mai le town le la se o le me foi e stimulate ma wan to le to ma tai le foi vaing o la Aoauli a o sa ya to ma tua ma ave ta vale piki le fana wa onga ile tu wa yo onga o le dei foi ya sunga fua e la ganto ile Onisi o tātou kolisi o lo whaiani a lātou suenga i le nei fo i whaiaso i pio rāma tali ele i le so tālo sia o le nāsa amanuia le tau whainga alo ma whanau alo tātou o tunu e le nganta fo i lea e whaatala whantu i au auna pa i a le tua o le asa lātou tāpereina lana upu fola walo na nuu i le whai ungo le whaiaso tālo sia o le dawa maua se whainga malo longa mai ngā luenga fo i sa whita i tunga ye le dawa ia so atoa tau lava na whaima whaisi na teimi fo i lele pānga noa e whai eisi na malo longa wale sa i linga leo se malo si wha wai le ngā luenga e pei o na whianga ye i mau tau tama ma tina ma tua pa anga masani ala tātu wala leo ma futa mai lava i le tai au se i o lia i le po ma lore so i fuamanuia ma le langi ma o a mai o lua o a mai o e o a mai o tau talo si o le dawa mai a fuise tau singa o le dei vaeng o le Aoauli maua lava sina i puti toi whaafanga ma le tau na i mai ana na fia o na umala i leo le vesi le lei talo si o lo anga i anto le malo si o lunu ufo i ngā luenga me se i le whana wa onga i le nei fo i vei aso mulimuli o le masina le rio mea e sauri atu i le long weekend e pe o le iai le tātou waso malo lo o le aso ngafua o le vei aso asau le aso soi fua na o le tupu ia sa lesa le tonu e pe o le sauni e tue le tātou waso malo lo na i tonu Lusila a toa i fo i ma au se talia o le aso ngafua le dao le aso malo lo o le tātou sisi ngafua i Samoa e pe o le sauni e tue i le whai ungo le nive aso nisi o wha moi fa anga solo tuile le aso ngafua o le vei aso asau le iei ma tātou tunga futasi o le ute wha watu wha me e lua tu unga o foe lau papa i ma foe si pun se i tali po le ale tulango i ele tātou polokalami me umalawo le awhanga solo i Samoa i le reifo i vei aso ia po le whai ungo le rivei aso ma la matanga o le dawa i sfong ma le masina fong le masina lea o yuni e pei o na iai i tātou na mai le whai ungo le vei aso tālu si o le dasa maua lo wawno e janga i tui fo i sauni ngā loto le whai ungo le vei aso o le halan matua o le la unga pe o le mena e tala no fo i me tau la papi po le me voi sa e maka le leia i lau ke le fongi kongo le farsa o le si mena ia tatu ko se alu le loko e makua lipi ola ma se meo le loko o fa longo ye nga e la vea i la wari ia karkalangoa i fa fort por kiko i anko karkalangoa i ale nga makuale ai se upu foi leno le la unga o koumau nga umane o le sauni o mai vafo koe wha wau i foi ana ia le ai makuale ai a ko ia masea o ngao le la unga le ngala unga me eile au au na le tu ia o ngor kou karango i fa foi ngat por kiko marka pak ele a vaina ila anto wolo fia ngar wenga ngar va singo ka ko ka vale mal vai ngor ka ko ka pak o lau tau langa vui dai le antua
o leo follow ten e talu atu ai e faile na ngā luenga ai ava pe ngā lo karakarangoa ia i fafoi ngā me ka whawhau i fafolfalsa ai le eisa ngā luenga lo whawhai o i le ila mse winga ngā ringa e alu falsa sa ka wanga e ngofo i kou whane whai lau Facebook whai a kua i fhoi awa a le kupu se me wa penga o longo winga o le ka ki kongu umar falsa e langa ka wanga i se si fafol ka paka me se ana tātou e kalisia ia e leini tātou pāfui e si o mia ia tātou lotoa ina ia whai o na whaasinosino an tātou tātou le sina me tau na e maratu a whio le ki paka i lunga o muki e whawhangi o le whansa i lunga o le awa le tele e le ai sea ia le ka ale kou e kalisia i lau paka ngai ki paka i pe a mo lau pepa po lau sala o lo o e ai a loto whaitalia o nei te paka i lunga o le mutia ma lou mautinoa o ngai ke solia le kula fong ai ole uke le lovo i la pola le mea le inga e ko mumu whamai ua le lava ka paka a ngai ke aluaku ua se furu mingu ke karunga a maka le roki e ke aluaku ua luas furu mingu ke karuanga a maka le lotu ia pe a whai kulafo karuanga a maka loko a le foko a aluaku ai ke manga awili ke aluaku e paka i au ka whalawhai ko o le whalsa vai e reo le anganga o le mele o le whalsa ma le roki o ngai ke le bo meo ka paka fui i vai a wala ngai au ka whai ko whalsa alue pakai ngana ka valenga pale o singa ula o le mena tawa il mo le vave ala il taia o le sa o ina e sa unila ile ia e alu i o peko e afai kula a makalo e afi ki fia paka mau ai fia paka lakalaka ma be alu le forsa ele o se maka foi o inga ale ko e kanisi o le mai e va ile la usala vui le pe sala ia ona o lo foi yanga e kele me ke fai yang ai ko se ko fi nga u mai ala la me fai ka paka ele la soli se a fai ko fai yang a fa mi ele la ka paka de ma u paka nga ya va ngoi au ka fol awan paka nga la ka va o nga pale o sa la a fai o le to ina malelo matu e fie momoli nga ko inga mallo maku e nga sa wele so sa paka o menga fa ko a wole mo ka fala ki ki be nga mo mi le va ve o le sa e va ve nga ya lu le lo kur ka ya si o nga i me fa pe nga le fa mana to tia tato e wa ka ke va ai e ki nga fa o le wa kumur ka pa ka fa mi nga ro la ko nga ko sa va ai nga ko fu ko kon soli a ve fi o le vali e fa ko e sa fa fa mai so ka pa i foi lau ka valingi ki wai chau fafoko e o pa ume e kukua kui fafola ua tau o le mena e tupu i mene i o aso sa i ma teimi o tātou sau ni ngā lotu e kia ruaku o ele ma maro loko e kia ruaku i o le farsa e liski ai le umianga e kui o e whalonga konga so le ho sau ki a polo ia langa kawanga i mon mel whaso so ngari ka e o pola sa o le mea lale fa malo atu ia te ilato ia po au tau umalawa o leo foina le taimi e fiso soani e mo tau tua ia tātou e kalisia ka kou ia le whaianga kuru wharsa whiwha le lik e kere me ke whaianga e koe la koe whai ki o leo vai ngala ki ngā inga e whaalala mama lili whafu ia pe wa kau whunga pipi i rau waka i au ka wharwhai ko ar wharsa ia nā mai le whai ungola vai aso o angi me manga ia sa e anga ia tu iei o ia e keleng ia fuafuanga sa e whianga iai o le vai timile rei o lewa whanga solo le tele o ta longa na iana pa whanau o nisi o ta longa le whai e le whiawhio le swaile ia o le tele la vava ma le majority o ta longa le whanau o le whai e le tai au pōa o le stona ia lu wakwaila se ia kau le Aoauli po le whiawhio kuse umangi le skongai o amakua e ngā pe a whai e se umata longa le whanau o longa winga ia e ke kamu whai e ke alu e kuri umaka alonga e lua pe kot ia a whai o nei te lua tau whai o mamalitina o le ainga ia e halu resi o saure si i umako whakau i o ia nga umala ia le koe o mai koe o i koe o i o
o le ngā ruenga matua le mea. Ia, fa maruru aku pe a wheo ngai kera vea ia le ngā mea ngi vai kau o mako. Ia lewa kau wheo lolo mai. Ia o asola, soli. E whai o lo jaksi aku I masawangi ole. Ia mi se fui aso ni o vai aso. E le ngā kai leo tamaiti le a onga. Ia a o le hofo I ala ko kole nginga. Ko e uma whamai ia o le makewhio aku I mga ia uo e whai mako mea onga. E umangi. E whaalonga. So le peia le ngai aku se malafongi le vai aso atoa. Ea ai malo le whaalonga tinga ia tau mātua. Ea malo foi le onu sa ia wao le divo tap. Soli. Se kupe a mea pe whamai e le se kongi o le amala. E le ei o le kupe ngai anu e lau pingsing. O le kupe foi ngai whaka wele mea ai. O le kupe foi. Ea o le nai whai uma ia fuafua. E pe ona whianga I mai tātou mātua. O le mele mole tu ele wha malo. Ea ma le wha utai ia tau. E le ia le ko mumu ai whai. Ai le anga le ko mumu ai le se me whai. Ia le da o le vai eso fo. Ia o le usau tua. E le tam sanga foi le o le state of origin. E pe ona sau ni le. Ia ele tam sanga le la kapiliki I Australia to telefoi le au fo le o le a ta loi. Ile da vai eso fo pe a ta to le lo fo mala le o le tua. E telefoi la to le o pikia e le o filfilia ona o le tele o manu. O le tulanga na pe o le mitowin. Ia tātou tālonga I le nei vaita. Ia misele tālonga I o le rakapima le rakapiliki. Ia le toa te leo I la tau o lo o wha manua lia. Ia o lea la. Ia tālo si o le a vave na maua le malosi. Ia wala va ia le toi wha wawina leo tāleni e pe ona maua e nei e tātou walo mawhanau. Ai wha tālawati I la tau ia le ua mafuta mai fo I le rivaengo le Aoauli wha fawina tāni elu. Anita Dressman wha pe foi Michael Leon, Michael Utualunga o Savia Kiti, ia ma I tātou umalawale mafuta mai nā I lātou intia le whionga ia maiava, ia ma le tau whai ia tāpulu mai lātou umalawa o lēna si I ngase mai Samoa I nā mō tonga fitinga I le tunu o intia, whaatala whātu ia tūtong, ia tālu si o le dawa maua se whaasili ngā malosi I ngase fo le tino e pei o na whianga. Iai tina ia sina leo, Ia mamantu au malawa le welunga le tele sound ia tupe hanga ia tu e piki le whana wa onga. Wa ai le leina vase la unsam sama vui lele au tafula wan. Au vui ki ala koe fia kamai. I maua I voi sau sala. Ia o le fotoa a manta le neia vai a sofo. O le sala o le tupe mai maua le na mea so. Vai a koe vo. Nino te o seloi. Asiwa uanga oi oi. Lolo fa ape e ua loi loi. Suiti sua mali e pe o se poi. Ninoi pe o se loi. Asiwa uanga oi oi. Lolo fa ape e ua loi loi. Suiti sua mali e pe o se poi. Luina uta imoto o tualo uo visa esu e mai so ufa amalu mai nela so ia te alufa ala natalu pelupe awe tangi awe olo tolea tawina fa apele pele minoi
kofe awe ole ulu sere mole ole tulu lole ela mole mole ala mola mu ape o selole avane ailo amale ipu kofe awe ole ulu sere mole awe takanu penupe awe tangi tangi awe olo ulo tolea tawina fa apea tawina fa apele pele minoi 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 ale minoi mai ala upere atanu perupe awe tangi tangi awe olo ulo tolea tawina fa apea tawina fa apele pele minoi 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 ane minoi mai ala upere. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. O e sila fia mea e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e sila fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima i tu. Amo. Lewa joelu sulu ma le fitu bidu jona tale o le tulai tolu tale tolu ne fa fungale tatu tala mai le Pasifika ma le lolangi pe o le tupena ba yel fal tua ya Miriama ala la toa pomari ai a tono le dawa e silsila ma e vai foi lungo penga tafa langi le fe ave I no tala o lo o au fia tuai manialo le tatu tudu e se Whao ngā lima na oi le maliu. Ia se tasi fo i ano le tātou taro. A o le tūlai mai o lea mata upolo tūlai mai le tonu o le antonu o Vietnam. I le ailea Ho Chi Minh. E pei o na tā ua mai ai. Ia le tangata waleina leo se tasi o ano le tātou taro. Le sunga ia Lorenzo le malu whamai e lusu ma le whantou sanga lo na matua. E ni tangata se toa lua a o whapelea o na whaiaisa na tausamaanga. I le pōla stofi o le vea so na sei ma vai au tunei. I se ngā yoinga e pei o na ma wale lunga o le CCTV. Whamei alo so tainga o le neia mata upuma nisi fo i o kengi tutonu au se talia e au fia antuai ma le Pasifika ma Samoa. O le mafu angana o le tūlai mai ai o le neia whawhita Aouli. Ea, mai iai ma se tasi o le Samoa mai sini lava I au se talia, e lusfu ma le fitu tau sanga le matua. O lea sa whaamrua lia, ini pulu whana sa whapele o na whaamanua ina lia ai. Ma o lo o whapele o na tongfitia nei I le whanamai. O le nei soli ngā tūla whanolo ta ua mai ai. Ia le iai o le pitanga o nei ali. Ma se tasi nei o kengi au fiai malo Samoa I nai sini. Le whai ngoina o le coconut cartel. Ea ma o se tasi o kengi sa whapele o na breakaway mai. E nisi fo I o kengi wala wilonga I tutonu. O le antonu Australia. E mi se le whai na I le aile o sini Australia. Ea o lo ye marisi o mautala o lo whapele o na whiangia I lunga o pea. Ua ngalu o le ea I lunga o penga ta wha I langi. O lo o whapea mai ai. O ila ua ye to lua lea na wha tupuina le wha la vela. Pena ta whanaina I la ue to lua o le tasi lewa malio le tasi lewa
o loo manua tingai. O nisi fo i walo Samoa. Le mema tau tia la pe a wha pe e wha mauni e tala i o loo i lunga nei o penga te whailangi. O loo wha pe mai ei. O le toa lua le tau sa ili nei e leo i Vietnam. Lena wha tupuina le wha lawe. O loo wha pe ni wha matalanga. O ila ua na malanga mai Samoa. Eo, malanga mai Samoa i lunga le lele le company lele le Fiji Airways. Ma wha pe ai lea o na malanga atu i le tunu o Vietnam. Ma wha tino i nai lea soli ngā tu la fono. Ea ai no fola ma e mafofau i le tu ai ngā mele wo i ei tanto i le Pasifika. I le malosi o le apanto mene i o king. E tau la maile ai mo meo soli ngā tu la fono. E meise le sala la wai. O mene i o fuala au wha saina. Soli, tano fai. Ea wha meise langa ngole tu ai a inga wo me masani o le ua ma wailo na soifua le nei wha la wala. Ai o le tūlanga le nai pe o nei a wha pe wha maonia umai e wha talanga ni. Ta fefe le mele wei tanto soleri. Le tio. Sawa le aluan tua mene. E au fuala au wha saina i tono Pacific. E le na o Samoa. Ai wha pe fo. I le tunu o fiti anto ai fo i ma le tunu o tonga. Ia, tahalo sia si tātou whaatalipo le ale tūlanga lea o ieilu sa ilinga e le matanga alwenga leo Vietnam o neiali e toa lua e awase tali antu i la solinga antu la fono e pei o na ta umai i le rifo i vaenga o le hawo mataptia le mea mo o iei tātou soli le rivaita ia e tautua nā lava ma tātou mātua ioi fautuane i le whanau e Michelle fan nou le wa man tutua o le a e ko nga la o nga mo mai e lau se lin o se awala le le se awala sao e po se awala para
Fofogamua lina o le sunga mautota si asua o le wha i le rubber band mai Samoa. Ma le pese sauia o la upeni na stasi whatunga tuai a le peni na o tia wha a le puni a la va. Sifuna ono miru talo joan tale o le tula e tolu na jalawati a Merita vaipu a le bahu to mai nai puri rua i Wellington ne sunga le whaiwhau ia whiol tātou ai au whala au siau ka mafo malo na wara wha malos wei tau nui na loto a le au ngā whanau wha mali uliwa kuloi o ngala kāre long Yo folina ata sineleva ai o te taua tuile asunei ave oe fai mopse suine o ngana tunei sunga ilo la lelei le o fai oe maanga sala o se ave nga ua mama ila ta ua mafutanga silo tanga taipeni na etele ne te mane ese o oe le pele le mapaina ya so fai so sungai au mai ya yellow noto ileti o fo ile poto o e ola umasi fo ya so fai so se uana na ya ile noto la u ile tu sape fale o yo se tu faina jana materia melangona pe fatu kumai ya so mabona ulo no sai mafa atali tali se umali maya oyo la ani lo ma amora oyo wa umai yo ulangona leito foto pongo mane mo fa auto songa lulo toe yo mana o to toe te faya mo it's to be fine ta e fai mo pena o yo ya so fai so sungai au mai ya yellow noto ileti o fo ile poto o e ola umasi fo ya so fai so se uana na wi ya ile noto la u ile tu sape fale o lo masiofo lo masiofo lo fale na u e matino le fifa ya ma uso le ne ya lo fa sa awina mailunga oyo la wengel le te fa al baby es vaya tu wana ola vol masio fa fa bel belle rosio ne yanga ole masina ole fetu asusulu manaya ole kitara malio oe o te fa tu saina ole se vai malu o sa wa tu fantasisa wa ia yesu bebe se fifia o angelu awale lo fa wa mo personality alone light up you room just one kiss alone that make me go boom oh e ola umasio fo ya so fai so sungai au mai ya yellow noto ileti o fo ile poto oh e ola umasio fo ya so fai so se uana na wi ya ile noto la u ile tu sape fale o lo masiofo lo fale na u e matino le fifa ya ma uso le ne ya lo fa sa awina mailunga o yo la wengel le te fa aluaina
whantuka tuai mai le tia maa e pe o le tūsia le sunga la o Soswani le tofa e a panga mali e iopu whai valu ma le pese na whamai whaane refu mea uma tuelangi le mai lea e le Pacific Love Band e a maraka malo a Small Man i le rivaingo le Aoauli. O le utoi valu miru tēna tāle o le Julai tolu o wudantu tātou tala mai le Pasifika ma le langi pe te pira mai elfel tua i a Miriama lala toa pomare. Jalawan tia Nico le wea ia o le vauta fo i mai fale mai e le nei fo ia Aouli o le asunga fua pa mai le fo mai ia o le tau anga e tau mafa i mo meo kuala au fai sua Talava big DJ Big K ia porka malo mika le mau tupele ia Aouli ia le leili mika kako filo a ile fia le azulu Talo mo le tama sanga ole State of Origin. Yeah, le fai le saludo le veias. Nei. Ai fai si finga tazo le li o levo. O talo nga fai. O le tama sanga o le Super Rugby. E pe ona ia le dei fo ia veias. O le wa sa unia tuai ia au ia pito I fai ia pito lunga. Au e fai ia pito lunga. O le Timireolo tulanga mo mua le Hurricanes tu lua le Chiefs tolu le Blues a e wha le Crusaders. Ea, a e sila la i e talo ngai e wha tulanga mai wha ngole ni vias. O leo le a fitau i le Crusaders ma le Hurricanes I le fiafileo le aso whareile. Ea, mai o leo tamaita wantu. O le home game le Crusaders. O longa winga. O le a makua pulu le talonga lea I le fiafileo Australia po le wha ngole ni a viaso. E le Van Crusaders ma le Hurricanes leu toi foi meleli o Will Jordan antonu foi o antui le asforeile ia wutu ia foi nisi swing o le awal Crusaders ai o le timiality ia o lo o tulanga mo mua pele Hurricanes I le wha tulanga nau au o le isi ta alonga whaita ulia o leo le avatau I le Chiefs ma le Blues e whaia le I le afiafio le aso tona ia o le lai home game mai le Chiefs I le ta alonga na ma le Blues Ia ma o I fo yo le ailo ai ka ko au. O le a fia e le ofia tulunga e le sa ilinga champini. Ia ma au foi. Ia o le anta to fa tu ye. O le aka ko le ko va ia se ia vanga nai wa ulia le tau sanga fo. O le lua fe lus fun mo le fitu. Ia o ta longa la na matau tia ia sa uni tia. I le dei fo I va yaso. E fo linga mai. Ia o le lava pito e lunga au New Zealand. Kasi lua kolu fa au New Zealand. Ia watoa maua antu e loleo au Australia le tūlanga lima le wha tūlanga no au o le Super Rugby Pacific. O le Brumbies le tu lima tu ono le Reds fitu le Waratahs valu ia le Western Force. Ia ai tu wivalo iai. Ia Malakako Highlanders. Ia o le tūlanga la le na mo le au tā pua I foi le rivaias. Ia po fea ma fea kia ngā iei o le kulanga ngā leo le a iei tātu tā longa o lona winga. O le aua e whata mala. Ia o le auranga o le a le maua se la ko wāwa ngō foile I le sa ili ngā champini. Ia mi se ala au ie piko I lunga. Le o le Hurricanes, ia ma le au le Chiefs. Ia o le ava ngō muli muli ngei whaasi mai. Ia le mule me ta o le ava no. Ia e leo tū mamaina fuila. Le tauma fai mai le Crusaders ia fa pe foi le auto tolu le Blues le fionga ia le pepe malana ia le foi tauma fai mai ia waso la tu wa nole ile sa ilinga champini o le tamasanga o le nei tau sanga ia e fa kwa ka ko iloa kwa ka ko iloa le aulo ilunga le ia pe anta alo au ia lua ile fa ngol yeso o le nei yeso ia le somla so antai au ia le ole a ka ko vivisia kwa tapidanga ia mo le ka ko wa ka long mo mo ole State of Origin tano faya taito ia tano faya peseta LJ ia ma tapidanga fo ia la to au ia ina tole ini si longa o le manko awoka alo le Maroons ia ai ile va pe fu i ku wangi le ia e va ku ngi masei e fo ai loa le ting ting na zuru
In this update, the government's announcing the Gas Transition Loan Guarantee Scheme to help businesses move away from gas. That'll be in this week's budget. The Crown will back 80% of each supported loan so banks can pass on lower interest rates to help businesses invest in new energy sources. $48 million has been set aside to cover potential losses. Another $5.9 million has been set aside for the Energy Efficiency and Conservation Authority to help businesses explore transition options. Finance Minister Nicola Willis says the initiative is expected to make up to $1.2 billion of bank loans available. Prosecutors at Chulai Wang's manslaughter trial have revealed grim details of the moment an Auckland fisherman reeled in her body from Gulf Harbour. Kai Zhao Liu, his wife and parents, are at the High Court in Auckland, charged with the 70-year-old's kidnapping and manslaughter. In her opening, Crown lawyer Emma Kerr says Paul Middleton spotted a big black bag floating near the marina in March 2024. He thought it was rubbish. But then he saw a hand. Now, realising the gravity of the situation, he stepped away and he dialed 111. More than 30 Auckland faith leaders are asking the government to find solutions for homeless people instead of move-on orders. Last week, a bill which gives police the power to evict people sleeping rough, begging and being disorderly passed its first reading. St Matthew and the City priest Kate Thorne says more funding should go into successful programs like Housing First. Should people be prosecuted and be subject to 3 months in prison other than getting a criminal record, the cost of that is about the equivalent of what it would be to provide transitional housing for people. That's news. In sport, World Surf League photographer Ed Sloan says he's doing okay after being bitten by what's suspected to be a sea lion on the final day of the New Zealand Pro at Raglan. The in-water snapper's been hospitalised after the incident during the second men's semi-final at Manu Bay this morning. In a statement, Sloan says he has bites on his left foot. Roger Tuivasa-Sheck's NRL career could well be over, with the Warriors reportedly fearing he's ruptured his anterior cruciate ligament. Rugby player agent Simon Porter has been appointed as the new boss of the New Zealand Cricket Players Association. Porter replaces Heath Mills, who signalled his intent to stand down earlier in the year. That is sport. Le dau e whafunga I se o tutunga nau tātou tala I vai whanua o le rei fo I vaenga o le Aoauli. Ea o le asunga fua le rei aso lus fuma lima o le rima sino me lua fe lus fuma leono I lenga ngana peri tani e ma tātou tala I tā longa. E ma tala whantu I loa lea I alo ma whana o le tātou turu o lewa tu ua onga o le rei asunga fua. Tala wata baiti a mai o tau. Ea mai ia le aonga I le rei aso sa ea onga. Ea po o lea fo isa e no fo le I le fale. O lea le me wale ngai ngofo le fale le ngai aso. Ea le lei wha maulo fuspa o tono le ta vale taunu I le aiga. Sui o fua o ngā whaisina o mea ai whaisa poma. Ea o na wha wawa I leo le whainga o mea o ngā msoswani na e whaile kuko le fiafia. Le lei o le wenga nei le tātou talo le tau leanga I antu le poana nimala so antau mo au ki lani ma Samoa. E pe ora ua mai le ofisa o le va I tau mo lo si la fia. O le so ia o le fa mai e ono yeina I wanga I le tu I mantu o whanga poroa o isi pitolo umalo langi le lei. So viliangi mai le so mai le tu I sasai. O le mawhanawhana mo au ki lani le neia so ngā fua e sun ma le vanu tikeri whaisi manu lua le poa nanei o leo le apalasi atu ia fitu tikeri. Ui ile wha moe o la whapele o na ngoto le la I le whiawhiana nei ile se fulu fitu minute te ai le tu la e lima. O le vainga mo le aso antai au mo au kilani o sone le la I le lus fulu minute te ai le fitu I le tai au. Pamei ma tele ina langi le le tau. Ya o le awa ia fo I le whangasaloa I o awe angi malumo I le savili. Ya ma tātou savili na o le Aoauli mai le tu I saute I se sifo. Ewa talafantu I loa le rivaenga o le fiafi Samoa o le daua 5 minuto te ai le tu lai wha
ia te o tau I Samoa ma lo ngā lue ma lo le whai o le whaiva. O le tala nei o le taulanga I antu le poana ni mla so anta mo Samoa whamai o winga o le ta. O au o savili e whiololo le man losi o le tua o loa o lo o fitia I pēa Samoa pitai o le fitai inga o savili ma ti munga o le anga I mai I mātu I lunga o le anturu ia mai au mai au ma timu e a fiai le anturu I nisi taimi. O whautuanga po ti munga mamafa o lo wha maa lo sia po lau whanua uma o Samoa. Toe awinantu o whautuanga mo ti munga mamafa o lo wha maa lo sia lea mo lau whanua uma o Samoa. O le venga mo la so e a woi ni siu taimi ma timu tō ulu vāvā salai e mamafa ai papu wha pena I wila ma whai tili e ono wha tau savili I taimi o ti munga. O le venga mo la so anta mo Samoa whamai o le anta ulu vāvā salai timu wha solo ina ta ape. O le tūlanga nai pe o le iei o le tau I le Aoauli o le so ia anto ai fo I ma le so anta mo au ki lani ma Samoa au ina mai le official va I tau mo lo si le fia. E vai mai pe I de radio kasi lima I vakolu amo. Au ngate le sunga mo This is 684 originated. Jason. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papa pasa lue, mama pasa lue, pepe pasa lue, mami pasa lue. Fai mai e me ia ku I ai mi ngoi mai I o. O le se ku sole mai o le se aso le suo, fai ngau siva, fai asi masau ai le lilia. Se ele mapeva ai foi mai ele ila sale ku siva se e afu mafulu siva se ya ole fale ke kango aku ilo kango bo fu fai lau rue yo se lima mafola le au siu rue se e kapa aku ile I ofi wale kwe mu e sale sila kalengi nga e kinga nga ya e mimika polisi mafa mama fa susuru kwe fa I ila afai wakangu kwe eli mai irunga e kwe fufulu se sai maloka mau ngei me angi wa kwe mamulu se rue fai lau rue sunga sale ma Lue fai lau lue sole oilenga Ase lue fai lau lue sunga salema Lue fai lau lue sole oilenga Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Papa pasa lue, mama pasa lue Pepe pasa lue, mami pasa lue Baby balo lue mami ngawe au le lei Te leo fui I le kalapu sunga aua le te ei Sawe lue mai Mai kei woso le kamama ave le kenge skula ki Se I ale lue mai le mea Oka lo uulu peka wawi ngava lea Chiki on the floor e a wao le vavea Rango kenge mai le moku sole oka se la bea Lue mai lau kingo ma e lalo ya Ku mai lau lima se yau kango akwe milo ma Wangau le happy lau ke faa seki ya Afai wa opa ya I'm sorry sunga lue ma Lue fai lau lue sunga sale ma Lue fai lau lue sole oile nga Ase lue fai lau lue sunga sale ma Lue fai lau lue sole oile nga Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Papa pasa lue, mama pasa lue Pepe pasa lue, mami pasa lue Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Papa pasa lue, mama pasa lue Pepe pasa lue, mami pasa lue Lue fai lau lue, sunga sale ma Lue fai lau lue, sole oilenga Ase lue fai lau lue, sunga sale ma Lue fai lau lue, sole oilenga
Tafia ai e ise mai salo Tafia iu e ise sua pa O le papine leo a te sola sola cha Wama ai ua o tino mai Yanga mole tu wa onga mole en so yele fana wa onga ai ngolo family by the river ngola Aoauli there was full mole onu minute o te le tu line to wa fele to ma to mai lo le ga lui ya ma lo vo si sila I lungo tanto wala tele il pa yema malu a java le ye biki na fana wa onga I le ding fo ya sunga fua Oso So, fe o kausinga yau makari I la manga yau lau ka vali fo. Na boy a musho so. Bag. On enterprise motor group man ka. Wa uso yai kaya wangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akurea fi wa show lau ka mai lunga lau wala. Pa ma koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O fe for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta'avali. Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sail in Sunday, April 26. Terms and conditions apply. O te nganga unifo,
Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalo Community Services Card. E se iailo ni fo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi ni fo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu wha valu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. O le wa se an tole tantu taimi as full valu midu tu tene le tu line tolu fi vola kanga o le wa fa tasi mai e le sunga ya Victor e vea ma funga tambul moli le o le tutua ma le udanga le entire world yo na la lua e dai o tara wa fu se fa ma tu mo i tanto e le vea sumul moli le ma sino me talo fa Victor ma lo nga lui ya se fa ma malangi maro sunga se man ya tu for ne tera le uli ya malo lawan sa malo tawa ta sa moro ta poinga mo ta malawa se la wa ma fita mai ai mana penga wenga i ngo ta vale ya malo lawan sa bete to ya tanto tu fa malo lawan di vai ngo le so Victor nda mai le vai ngo le yeso ya mang wi ame ni va pe sa bi ka e ja nga kala ile va nga ile ngo forfat ya malo o mai o tara ile di vai ngo le woli talu mai le tai ona le ai wo kai fio lo pisia ya usa kisi na le la tai au wo ko kisi wa ngi da ya ya si mako fai ku o tawa se manu ya o bal plasno ya marangai venga po ima diu te masan ya nga le kisi mako ya mako fai ko tawa sulu malu sila ya me ai ya le e longo fia e lo si fonga le malus ya mautino awa ale fa lua fa ko fa fanga ko rosia ai kilanga kina pis kini ko singi ya so kina pis ya ya pe se yo kai ko rosia ke va pangvi ya me ya le yo la fia le ko ngu pe o ngai sa ngwali Victor ya le o le va sumul mulio le masino me o ani fa mama vengo champion ye lo sunga vala tanto o danga fo ya e honda sila fie sa mo le tampo i mai o fai va lo fili mai le so ya sai la va con mo matam no mata kini matua po pili ya ole onei ono sene ko se ata utro ta ba de mata pamu le mato i mata skire tolu sala su pitu o na ko tisore tolu sala su tu sene ponga ngalo app o ka te ko e ko part ya katu app fa nga kento na ta ko palo lo mo po utro sal mata pamu mata ko le mato se uma no utro ta vale o ne ngalo ro fa kam le mo me ko tin so mata mi ta ko se va ala va se ta ya chuno man malo le la se tinga naivi o le moninga mata ko va se ta we ki pa tu mo le ta de mata ko sini aunque si LPG do se diva sala yo sene a fa de tono aunque si te o diki de se mo te pu ya de final video ale swap se con que fo uma pa tu to levanta te sini o le mato farisinia na so oni ai o ta si mato le sama ki ro de pero ta vale ta to vai sama de ro ta ke mo le mara ta o con o ke de era o ke yo mori to si ta vale ya se pale work to service patino ya mato transmission service si no mato ta vale do nesse todo nesse moduma poli dis upa no ko ya mato ta pe vai estudar a venga de como tá tendo o falo todo no tá vale ya no tá vale le fascino se mato de tendo a tempo no tem o te poli ya tanto ente video uma lavana aqui no caso parisinia ngata pode tá todo o spring ken modi le so mala ta forma ko ang o passo ko levo quando si danga ta modi na ya le ga sang ngi ken falo so no vale ya ngata pode mato ta vale pasau aba pe ngai ko so sa te le ga mato ta vale pero singa SUV o ta to repeta o minivan le te apu veita relax ni tan o mal te una kama ko ki le la so mai la o tiki sa ne tiki ya aba pe ki ua ma o to e swing si sky no lo ta o fa sai en mato se na se bang mo oi ya na le sene to mo se la ten para eso ta vale no mato ta vale de molo que ser le mato ya vidi man mato numero oi va lo que fa to do o mato fan mato para fa ya pode ir casi tu solo de pecho o chao para me no fa o chao po wai
Siki Max ava pe na kia teu ta vale mo te Siki Win sai sulima ava i ngai sai tua sulu a o te sta vale lava mo ma to Siki Max i kini jo Siki Sign te silangi a pe te mo tino ia mai te skit a fa tau so Siki Win i na mato fare mana tua lunga mato faine so dua suta la te mini vayasu a sui po e falo ta vale uri mato ia alignment mato fore mato pa bakta ta te pa ko wili so tasi te luanga i mato fitu so te te na ma mato nexus e pohamba nito afili e la wasu mai e feto tu na te tau manta masan a te su mai ko i so lava lo faso a wote pode a te kai mato fani mo na tulanga ia o va pela ke ua na ho ke kau so Siki Max alisa mo ia o to u ka te fanwim pili man master numero o iba kitasi ten tolu te o masu sani ka tai tonga mo o lo no pe mo ia pe van net la uri so ko ni na ia ka lava so i foi o le sunga ia Victor wa vela foi ia mafunga tambula molina o le tautuamala o danga a le tai world and auto limited yona la lai luanai o tara so le ni ai a pole fiona unanga e nga mo o malu ai ngai le nik foi vai a so moli o le masino me o le wa lus fun mal family du te tani link to line tolu le tutua ala Radio Samoa 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz Fale o umale auga fai si vevela fai si asa saufia ai fia inu I se fai na utago atu ile ato na ole pau opa u fai suiti sua malie sa ofia ai ai wale ai se mea o ai opa u fai paula vale mea o totoe ona o mata pogia malo e nau ai ni fo e ai isi apu suiti isi apu e oga ai ole fai elele mo taimi uma na utago atu ile ato na ole pau opa u fai suiti sua malie sa ofia ai ai wale ai se mea o ai opa u fai paula vale mea o totoe ona o mata pogia Se chips, pisu po e mau ai calores ona mea ai e faala pua ai ue ai ole fai e mau ai carbohydrates na utago atu ile ato na ole pau opa u fai suiti sua malie sa ofia ai ai wale ai se mea o ai opa u fai paula vale mea o totore ona o mata pogia opa u fai suiti sua malie sa ofia ai ai wale ai se mea o ai opa u fai paula vale mea o totore ona o mata pogia ona o mata pogia ona o savali ile dansetta ona ua togata le penisini ona ua na o le pau fai it's only a pau fai Hello? Mom! Teato helita
kasi ai whangau mai o le kama. Olai oi whakau fo ai whaai umai I apia. Mam o ke leo fo se ua o palo ke fia e mai mali fai oi avele. Wai ai swinga ke kele. O makua alau kama, oh my gosh, e ufele fele. Kele a ofisi lo ufie makua ngai ai au uro lau salu pongiri solo ufa vai vai. Le mawhaia ongo o kua oi lau pele sei kau su e aku se kupe mamakakalo mai ia kele. E loka reta ye he lava yo, mo tu mama yo. Lava yo, he lava yo, te kau e tu mama yo. He kau e tu mama yo. Mama yo, tu mama yo. Alo te tu ke, o tu mama yo, tu mama yo. Apa heta. Tele mana o lava e fa a pele pele o ene I e matanana e nana lava lo ualofa ai fa apolonga o e pe e te ma sola sola e te feel lava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo o e fia ilo me ana e ilo no to e ne I e fa atanga file mai ai o tonu o lo loto na fe ai ole fanga ole tama futanga na ona feo I lava ele itai yo se tai mi e suluina I se mama suma se ilonga e pasi ola so e na pe e te lava ono sai fa ato atano no for moi ai ua mautino halo fai o ile oti so a fa alisa o atu Lea lo famoni lea o te no foma ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fatu It's a fulava, it's a faali wana olo u ata mo u pati Wati lenga o to faali libe a uba ayato e matangi It's a fulava, it's a to atuli ina ia suya ya winga faali Te to fata fa o ela u hanibe e te lava tatari fa afita uli awe keika, awa yo fika Ngalo walo fwe whari a lu mai kaika Te mao ye e masangi a sore apa ngā sore hangi E ringa o se fia e te muarengi la langi O le mafu angle ngā o whaari a po inga le anga Ke mao ye e masangi a soe so wai o le masa Awa a whai pui ringa o se fukau sanga E lika la I le o ke wha au le ai o nganga A o makiwa, ka lia a kele o kupe fia Ka lia le manguia, ka lia le mawhakia A o lea u owa I aku ua lewanga e saumia Beli lo mai mama, te kolo le manguia It's a fulava, it's a faali wana olo u ata mo u pati Wati lenga o to faali libe a uba ayato e matangi It's a fulava, it's a to atuli ina ia suya ya winga faali Te to fata fa oela uhani be e te lava tatari fa afita uli Fokua o kia o ila wa mio ngā ia e whai ia Usa ue whai pare busu e wha au le kino e whasia We make that story my excuse for pare pasia Kile o fulanga le kau mu me sea Ovolo mai so salo se kuia lo inga Wha pare male pe ia ore inga nge whai pe mo sasa Kama whakanga e pe o alau ngaka I lungo papa E makinga ka isu e ngaka se alo whai ngaka waka Ki kele a pe senga ia e makua I le uo Kawa o ka lai kau whalili Ai e se lo o rufa wha mao ia o ino wow Yo!
vivianga sui fefiloi tu vansia le sui ya DJ Dave le divang ole Aoauli. Te bawa DJ Dave le Big Boys crew in Albert soi o Tara e le fai wole divea sulla sway le malasto na. Jalvanti and Junior tu facing animal wale blues there was out by Molana Tawinga. Ja, male maroons ile pola so lulua somni. Those are ya Junior tu facing animal wale Manly Sea Eagles. Sila mana yola da mel so manumalo. Ja, male suyel coach want to coach le na ya. Se me manuel o mai fape ni ma sanga o ko male Dragons. Tanga loa pongia talo fatu dai Mount Druid I Sydney ile tu si fole ma vuto mai ile tu ala Radio Samoa le divang ole Aoauli ma lo fe fa ma lo foi lo sa ya tu se ngai ma tu maga wenga ya mi se ya ma tu ma fa na wi tono au kilani ya oni sina un tono ya ngoli sina poloka I lungo le tele ya oni si foi fa ya la chokole ninga o mea onga voi e pa ku ola onga ai po faingi mea onga lau lai ki ngā po la ka whao I se shopping center e pifo mea ka kou ia wa mantua le timini sa whain ma ke ki aso la e le teime tu waile ha onga Testiva ma no soi fua pa o Filippo Pinanti Williams o le si file o fasa sa o waile le si malenga I kongo le whiri ma ke ki kuai aso la ka ko whiri ma ke ki waile le sa avea ma ke ti o loa ya mai le au fai fa to anga ya sola kama wele ska mai mana malama piko iluma a o le nga kongula makwa pongisa ya e piko ilo ikurga ko afo la verga ko mele sa piko ikor ma ke ki o ya ya ai saula mai o foi le leksam le fo wa so mai ko ola e makwa fa filo ya o ele magongi foi le le falai o le falai ulu wako ia o le moa ia o le sefe voi lele ia le banana cake ia maraka ko vai susula nga e maua i o le maisuka o kase poloka isana i koko ia makua fa sua mali le mai lo ali pona le ka o le pepa susunga voi tanto isa mol ni veita wa Jala vantu le malole tulu isa mole ma vuto mai lungo le tasi ono tasi mal tasi famo o va pe I merka ko fri ma ki fonga wo yai Mr. Long ale io e si ka ku nga fu maka ko wa ile na pisi ki ai kongo le na pisi ai le ngole umanka umafa ki ai la non folo como es dame una vueltita otra vez check it
¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Cheque, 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 cheque. Cheque, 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 cheque. Cheque, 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 cheque. Tú la ves. Cómo hacer lo suyo, tú la ves. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. This is a true story about an American president you've probably never heard of. In March 1849, President James Polk was just finishing his term as the U.S. president, and the newly elected president, Zachary Taylor, was scheduled to start his term on March 4th. But March 4th, 1849 was a Sunday, and Zachary Taylor was a very religious man, so he refused to take his oath of office on a Sunday. But according to the U.S. Constitution, President Polk could not remain in office even one day longer than his 4-year term. So who would be president for that one day? Well, the U.S. Constitution instructed that the head of the Senate would temporarily be president until the new president could take office. The head of the Senate at that time was David Atchison. So, for just those 24 hours, from noon March 4th until noon March 5th, 1849, David Atchison was the legal president of the United States, and the American president you've probably never heard of. But that's not the end of the story. You see, President Polk's last week in office was a very busy one. Senator David Atchison did not miss one day of work. Neither did he miss all the farewell celebrations and parties for President Polk. So when Senator Atchison finally went to sleep late on Saturday night, March 3rd, he was so completely tired, he told his landlady not to wake him up for any reason at all. So she faithfully followed his instructions not to wake him up, not even in time for him to publicly take office as the president. In fact, Senator Atchison was so tired, he slept all day Sunday and on through noon Monday, March 5th. David Atchison, President of the United States, actually slept through his entire term of office. Quite amazing, eh? But you know, some of us can almost sleep through our life. Not physically, of course, but we can sort of sleepwalk through life by just going through the motions of surviving from one day to the next, even though we each are made to make a difference in the world.
So today, why not ask Jesus to daily take control of your life? He'll give you purpose and power, so you won't have to sleepwalk through one more day of your life. Just think a minute. musika le AI a so le vasau le olanga nei. O le wanto iwa mi ruto na tale o ling tulai wha mu tūrunga tūna le porkalame o le Think a Minute mo e ma wei tātou umale rei e fiafi o le a sunga fua o le a tui maua seisi o na whaoponga i le a wauni a tai au. I le tautua lawale rei e le Radio Samoa Tasilima iwa tolu a mo. All I hear is Radio Samoa.
solo amo. Mamolinga tue malanga fa tang Samoa ile tātou maafutanga ile neia sungafua mai le Julai lua si uli mai fo le rivaenga o le fiafi o le asangana o le tautamali ile tātou maafutanga ye poto ale tautai e le taimi sasi e la vai o le tupena mai le sa o le fionga yali a tau savea ma le polkalame la ganga ifo fai o se ile le Julai ono ile fiafi ana nei ile lofa malanga le o le tua o le misia tātou talama ile Pasifika ma le langi le Julai fai le fiafi nei pe o le tapena mai ilfa tua ya Miriama alala toa pomari tātou filo iai le tai awa tau ilona lofa malona anga le nei mun tibinei manuia langa iantu ya ingo lofa malibai ia whanawa aonga ma tātou mātua pe awhiu nei tuwaina tuua le aonga a whaiko le poloka lunga le tele whai malia lo sa wa i te pumping sing na o nei tau pa uai le tau le ping singi wa mamada tua pea u fuala au soifua le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia o masa bali le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole ni na o masi a ukele nofo imama pei tau langa o Samoa ai mana tua pea o polu o le ingole o su o motu ele mawhai nanga o nangalo le tape mali o mai singano o lo o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu